Sa sunjol? Amen, sunsolto mo Del savore ke sen pe kade o Zoom, avi po Facebook, e pacha le Devleski te avel pe savorende, das tume jek djes lasho, jek riat lashi, ai mangas ke amare pastore te putren ariat amari shkola bris, sunsolto mo Del savoren. Pastor Stevo? Amen. Putra me, phenas e Fedi, mai anglasa te las ame, kamas te rudjis ame, sasam sa le phral katse akana, ane jek than, ai chaches manglemas pe jek minuto te putras savore amari mikrofonori, kamas te rudjis ame anda narodo kai si ande Italia nasvalo, o phralo Moze, but nasvale si ande Italia, avi ano Njamco, ashundam akana ke si nasvale, ande Francuzo, e Mimi, shavore kai si nasvale narodo, mai but narodo ande Europa, avi ande Polska, kai ashundam ke si kado rom nasvalo, ai si mai but djene, na ke ferdi koronavirus, numa vi kaver nasvalimata. Mangas vi te rudjis ame anda o Leuza leski familiutsa, ke mulo arachi ashundam, vi romnja ande Italia, kai si, kai Israel, mangle le phral rudjimos anda familia. So, aven sas ame ando rudjimos, rudjis ame jek minuto, manglemas te putras savore amari mikrofonori, te keras jek glaso, te rudjis ame anda sa le nasvale. Aleluia. Amen. Amen. Anda jek phral le Belgique, ke bushol, Israel. Amaro phralo Israel anda Belgico, amaro Del, amaro Tata, Aleluia. Aleluia. Oh, gloire à la Nome di Gesù. Amen. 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 Aleluia. Amen. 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 No, me ginimas te las ame ando programo. Amen. Kamav vi te phenav tumenge kacha buchi, phralale, ke shai to kaver kurko mai dama duma vi le latsesa hantsori pa kacha buchi. Kamas te keras dui shkoli ande jek chaso, podopashe chasoske, kai kamas te keras hanti mai intensiv, te jal e buchi mai fugo, sar te keras ferdi trin shkoli o kurko, zumas te keras shov, kadia sa pale parashtune savatune kurke, numa dui programuri keras ande jek, sar te keras dui, jek po chasosko keras dui podopashe chasonge, kadia dui phral, dui servitoruri sai shicharen, ai sa ko data zumavas te dikhas. Dikhen vi tume ke ne kacha vrama, phralale, ke ferdi me o latsi kerdam, ke le kaver phral chi janav nashti sar deni ke te avel, numa dikhasa vramasa akana, dikhasa amburi mane kako nevo shon kai avel, pa rudjola hantsori kai dikhasa sar te keras e buchi mai mishto. Amen. Numa te si ke kadia mangla o Del, bešas pala e voia le Devleski, ai mekas pala Sunto Duho. Amen. Aleluia. Okej. Arate, či kamav te anav e teologia, či kamav te anav či e doktrina, kamav te anav pa leadership. Kamav te anav pa kača buči kaj si ame e viziona, sar kaj si ame o plano kadala školako, kaj bušol viziona, misiona, strategy, ai action plan. Ke varekaj trubul te avel ame viziona, pala viziona si ame misiona, trubul te žanas e strategia, kaj, sar, so, kana, ai trubul vi o action te žas te keras, ke na ferdi trubul sa te planis, te planis, te planis, te žanas sa le buča sar žan, numa te na keras e buči či anklel. Anda kodo varekon trubul te kerel vi e buči, na ferdi te las sa e informaciona sar trubul te avel e buči, apo me te na cas ame te keras la, si maj truno. Amen. So varekaj kamas te dikhas ke kača vrema, kamas te anas maj but subject, maj but temi si te anas pa katkala buča, sar trubul o servitoro te avel, so trubul, sar, ai sar te kerđol pe, ke ande kača škola si la maj but muja, sar te phenav, maj but funkcioni, na ke ferdi das duma le servitoronge kaj si servitoruri, te žan angle, numa si vi sar te vazdel pe servitoro. Ke vi le manuš kaj dikhen po Facebook, šaj te si žene, šavore kaj phabol lengo ilo, kaj kamen te con pe te servin. No kača škola vi trenil manušen te kerđon servitoruri, te kerđon pastoruri, te kerđon manuš kaj con pe ande buči. Akana kača škola pale naj ferdi te kerđos pastoro te predikis, si ave servitoro ande maj but buča, ande love, ande džilja, ande media, ande but buča servis, ai servis le Devles. Naj ferdi te servis le Devles la vorbasa, ai te žas te predikis, numa si servis le Devles ande maj but buča. Kača buči kaj ame keras pa leadership si ke kamas te trenis manušen, pastoron, vi pastoruri kaj si, kaj kamas te das le varekaj jekh encouragement, kaj kamas te das le varekaj jekh zor, ke čačes musai te phenav, pala but kakala divanuri kaj šunas, so žal pande lumia, avel o pharimos pe uni manuš, ai pe uni pastoruri maj truno, kana lenge foruri si holja, čingara, manuš maj zurale, manuš maj čudato karakteruri. Ai varekaj univar o servitoro pharion leske vas, phenen leske vas, ai mišto si kana si tu khangeri palal, žene, narodo, kaj spidel tu, ai phenel tuke bre, na ker kadia, na mek tu, ža angle, ai vazdel tu, del tu varekaj zor. No vi kača škola kado kerel, varekaj del encouragement le servitoron, ai del le varekaj direkciona, ke butivar aven mande servitoruri, pastoruri, ai phenen či me žanan sar te keras, ma naj le direkciona, či me žanan, ai e škola katka žutil tu univar vi, pale sar te les tu ande džela, pale kaj te les, pale dikhan del phenel tuke, dikhan univar hasavos maj de dumur kana nas ame o GPS, vake o navigation, či me žanasas so kerasas, ašavasas gažoren, ai pušasas manuša, kaj si, ku ko, ku kaj, phenelas tuke o gažo, no vi kača škola univar aves ai manges tuke informaciona sar te les tu, kaj te žas, pale sar te vazdes tu, so te keres, ai sar te keras. Amen. So, e škola si te šičharas teologi, si te avel doktrina, ai si te avel ek interesno buči la vremasa, savi. Ke si te nakhas testuri, si te nakhas testo, ke but džene si te das le jekh vrema, dasa tume jekh vrema le pušimata, apo mo kaver kurko kana mala džuvasa, antuči si te dikhas, si te phenen amenge so alerdan. No si te avel vi Q&A, Q&A si question and answer, te pušas ai te den ame tumare atueturi. Amen. So hanci spikisardem tumenge informaciona sar žal, sar funkcionila e škola pe kača vrema. Amen. Aven das andre, ai mangem so Jimmy te šaj žutil ma te putras pe ek verseto, kaste si leski Bibla, putrel ando Pervo Korinti 4:1 ai 2. Kala duj versetori kamas te putras vareso, ai te anas ek dikhimos, te dikhas so phenel e vorba le Devleski, sar kerel o Del peski buči. O Jimmy džinel mange English, me phenav romanes, kadia alaras savoren. De. Amen. Amen. 1 Corinthians 4:1. Ai vi 2. Ai vi 2, yes. Let a man so consider us as servants of Christ. Mek le manuš te šaj alaren te konsiderin ame sar servitoruri Kristoske. And stewards of the mysteries of God. Ai te žanjol pe ke ame sam varekaj responsabl, steward si jekh manuš kaj si responsablo, kaj lel sama katar le garaimata le Devleske. Moreover, it is required in stewards. Ai maj but trubul, kača buči trubul mangli katar jekh manuš kaj si steward, kaj si leader. That one may be found faithful. Amen. Jekh manuš kaj si leader te avel čačimasa, te avel faithful. Amen. Amen. Amaro Del, amaro Dad, phirava me Sunto Duho adžes ane kado šičarimos, te na avel phendo amaro gindo, ma te avel o čačimos ča vorbako. Kadala, Devla, buča naj khelimaske, kadala buča si doktrinal, biblake, kaj servitoruri maj palal si te šičon, ai von ingerena ka penge khangerja, ai von trubuna te len o čačimos tutar. Devla, kamav te des duma tu ka amaro ilo, ka amaro duho, ai te keres ame te alaras o čačimos ča vorbako. In Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. Okay, aven džas angle. Kathe dikhas ke e lumnja trubul te žanen, te konsiderin ame, te žanen le manuš ke ame sam servitoruri Devleske. Musai te phenav, hanci kadja dav duma vi parno, vi kalo, but servitoruri pe kača vrema le manuš či prižanen sar servitoro Devlesko. Naj les či o karaktero, naj les či o dikhimos, naj les či kudo ilo. Phenel peske servitoro, ma naj či o karaktero, naj či o ilo, naj či le vorbi. Divanuri kaj anklena anda muj lesko, naj biblik, naj devlikane, ai či mazol. Sostar? Ke fugo holjavor, fugo nervil pe, fugo phenel dželi, naj les či kudo karaktero, naj les či kudo, ma dikh so phenel e interesno buči, dikh so phenel: Let a man so consider us as servants of Christ. Musai vi le manuš te den pogor ke san servitoro Devlesko. Na ke ferdi ke butom me phenav mange, me sim servitoro ai varekaj. Ma musai vi e lumnja varekaj te dikhen ke san servitoro Devlesko. Musai te prižarjol pe ke san manuš devlikano. Musai le manuš te žanen tu ke či žanen tu le manuš sar businessman, či žanen tu le manuš sar, sar te phenav ke rom krisako, či žanen tu le manuš sar rom čingarengo, kaj has tu, kaj mares tu, či žanen tu le rom sar manuš kaj či žanes so keres, ma žanen tu servitoro Devlesko. Ai desa importanto si kana žanen ke san servitoro Devlesko, ke kana si nasvalo akharen tu, akharen tu te predikis, akharen tu te rudžis pe le nasvale, akharen tu kaj buči e devlikani, ke žanen ke san ek servitoro Devlesko. Sostar, example, phenav, man či akharen ma le rom kal krisa. Marka ke žanas krisa, ke phirdan manušenca, godžaverenca, kaj žanenas te keren krisa, kaj sam ane kumpanja, kaj ašunas sar si, vi ame žanas krisa. Ma sostar či akharen ame le rom kal krisa, ke či sam rom krisenge. Sostar či akharen ma le rom kal čingara, ke žanen ke či sim rom čingarengo. Sostar či akharen ame le rom kal te keras čorimata bajuri, ke žanen ke či sam kudolendar manuš, ma pomedi kal rudžimos akharen ame, kal nasvale akharen ame, den duma amende te rudžin pe, sostar? Ke konsiderin tu sar ek servitoro. Trubul vi te avel len le manušen ek respekto ke san servitoro Devlesko. Ai kudo žanes so kerel, či sar trais, sar san tu. Ke čačes codan tu rigate le Devleske, ai san servitoro Devlesko, ai le manuš phenen kako si servitoro Devlesko. Ašun akana. Avel ek vorba kathe ingležisko phari vorba stewards. Ai e vorba stewards, dikhlam la e, kontrolisardem la hancoi ka si maj but vorbi, English phenav ai zumava te phenav romanes. E vorba steward si supervisor, manager, responsible. Ai varekai vorba steward si, supervisor si, dikhlan, phenas ande ek bari lavka, kana godi si nai vo o nai leski lavka, nai vo o gazda o birevo, numa thoda les o gazda o birevo te lel sama katar kudo section, vo si o supervisor pel thalja, va pel papuči, va pe kako, vo lo opral, vo vi lel sama katar le bučarea kai kerel kothe, da les o rai, o gazda, jekh mai bari responsabilité, na ferdi te kothe lo žal kai buči, le katar le 8 ži kal 4, no, vo varekai responsabilo phirel ande buči lo, andre lo, varekai jekh steward si, manager, vo phenel sar te kerel, sar te žal e buči, sar te kerel. Ai o pervo steward la lumiako sas o Adamo. Ke ašun so phenel leske o Del. Thav tu te les sama ai te dikhes tu andai phuv. To keep it and to tend it. Godi te kana barion le kanre, te šines le, kana barion le čar, te šines la, te keres te barion le luludža, te keres te barion le natura. Godi o pervo steward, o pervo manuš, o pervo responsible kai da o Del, kai thoda ande l vas, sas le Adamos. Akana o Del thol manušen responsible, te aven von responsible pe peski buči, pe pesko kher, pe peski buča kai si les, ke o Del, musai te phenav kača bari buči, o Del, vo či thol varekas responsible. O Del či thol varekas te avel steward pe jekh buči kai si devlikani, sunto, kai avel anda čeri. Na gani sar ke lel varekas pa drom, opa, thol kakalesa, kakalesa. Vi o gažo, dikh akana les ama mišto, o gažo ande fabrika. Thol jekhe manušes kai sas fidel, faithful, kai sas čačimasa, kai la sama, kai bešlo, kai žutisarda, kai dikhla, ai dikhla les ke si les kudia responsabilité, phenda, le, dav tu kača buči, sai dav tu kača pozisiona, ke dikhla vi o gažo ande kaver kudo manuš, ke sai kerel kudia buči. Vi o Del či thol varekas responsab pe jekh buči kai si sunto, ke dikh sostar. Jekh, o Del či zumavel tu, ke vo žanel kon san. O dujto, našti thol o Del varekas kai kudo pome mai palal del muja le buči le Devleski, ke o lažav či avela pe tute, žala po Del. Ai le manuš či hana pe pe tute, hana pe po Del, ke tu, ame le manuš či kerdame vorta buči. Uni manuš len e buči pe zor te keren la, ma von nas de či da les o Del kudia responsabilité, but manuš thon pe, von thon pe korkoro pastorure, thon pe von responsable, phenel kado foro si muro, ai me sim kathe, kathe bešelas muro papo, ai muro dad, ai muri familia, ai me sam le bare, ai me akana musai te putras khangeri. Ma či bušol pe ke o Del da les e responsabilité. Akana ašun. Dikhlan o divano kai phenel but si akharde, ma ferdi xanci žene si alome. Okej. Sostar uni ferdi si alome? O Del akharel savoren, aven mande, tume kai san čhine, dukhade, aven kadel, aven, o Del akharel. Ma nai sako jekhe manušes kai thol les responsab pe jekh buči. O Del dikhel kas sai thol. Trubul te avel jekh karaktero, trubul le manušes te avel les jekh, te avel faithful, te avel les jekh buči kai o Del dikhel ande leste, phenel kakales sai thav les. Ai pome dikhes akana, ke jekh manuš kai lo thodino katar o Del, te lel sama, dikhes ke katar o Del lo, tu des pogor ke katar o Del kudo phral. Tu des pogor ke kudo manuš, kudo servitoro, kudo manuš kai si les kuja buči, katar o Del la. Sostar? Phenav ke sostar, ušor desa. Dikhes fruta andai buči. Jekh manuš kai phenel peske vo korkoro pastoro. Či dikhes xanci na fruta anda leste. Ma jekh pastoro kai si thodino katar o Del, so dikhes? Pherdo bakhjoba si les, na? Evanjelisto kai phenel peske vo korkoro evanjelisto. So dikhes, ke chi anel kanikas ka Del, ferdi phenel peske evangelisto, ma ek evangelisto kai si sudino ka Del, kai godi jal del duma pa Del, ando birto, ando foro, kai po metro, po otobuzo, pe matora, kai khere, kai kuveni khangeri, sostar, ke dikhes ke e fruta kudo sostar ke soda les. Phral kai phiravel e khangeri, lansa mana, ke si uni phral specialisto di sodine, makhele pe kudia buchi, te phiraven o programo, te keren. Lansa ma uni phral som pe zor, kovleren la khangeria, chi rujin pe, chi jilaven, chi keren. Ma ek phral na, kai si makhlo pe kudia buchi. Yek jili jilavel, ai vulel o Duho, ai phiravel, ai kerel, ai rujel sostar, ke dino leske katar o Del. Akana kamav te dikhes, but si akharde. Ma o Del ferdi unena losarel, te tsol le pe buchi. Akana shun o verseto so phenel. Phenel kacha. Mek sako manush te dikhel ke san servitor o Devlesko, ai san responsable, san steward, pel garaimata le Devleske. So sai aves servitoro, ma sai aves vareso mai but, yek steward, kai janes le garaimata le Devleske, ke le sa mai mishto, pale lav ek example, len ek lavka bari, na, kai bichinen sako fialo, si tu le gajore kai keren buchi, ma pome si vi kukola kai si mai bare, kai le mai pashe pasha direktoro la fabrikako, va kudola lavkako kai bichinen. Lansa ma, si kula kai keren buchi, si kula kai grijon, si kula pome kai si mai pashe, kai si le rama, kai dikhen, kai keren, von kaver fial, von dirijin e buchi sa te phiren aven. Avi ande buchi le Devleski si le servitoruri, kai jilaven, kai rujin pe, kai keren, ma pome si kukula kai o Del del le te aven steward, te aven leader, kai o Del puril lenge le sekreturi, ke chi puril o Del peske sekreturi varekaske, ma puril le kudolenge kai janel ke tsol ande lesko vas, ai kudola manush vareso keren ande buchi. No, desa importanto si, ke o Del bute manushen akharel, numa nai sako lume. Akana shun o verseto o duito ande 13 pale phenel. Ai shun so phenel. Ande kacha buchi, it requires te aves steward, te aves chachimasa. Ai dikhas akana te avel o manush steward, te avel o manush ek manush kai si responsable, kai si responsible, trubul te avel o manush chacho ande buchi, faithful. Sar sai tsol o Del varekas responsible, sar sai tsol o Del varekas te lel sama tar ek buchi, kana kudo manush yek jes si, a yek jes nai. Sar te kerel o Del te tsol yekhe manushes responsible pe peske garade bucha, pe peske misteriuri kai si les, kana kudo manush yek jes lo ande buchi, ai pe teraring ma nai. Nashtil pe. Sar te kerav akana. Lav tuke exemplo. Tu san pastoro, ai me avav ande chi khangri sar servitoro. Ok? Akana, kai avav ande chi khangri kai sim servitoro, me mangav pozisiona. Mangav te avav steward, kamav te kerav, te lav ek buchi ande vas, ai me te avav responsable, ai te lav muro vas, te aven ma jene. Mishto. Ajes sim tusa, kerav muri buchi. Ma terara, dikhla yek varekon banges pe mande. Nas mange mishto, ai tristem avri gelem tar. Mishto, yek data. Ai terara, pale avav, pale sa mishto. Ma varekon amisailo kai boriori, phendaila ke boriora vorbitsa. A, kadia sa, na po aven tar avri, pale jav tar. Ai nai mange mishto ke le rom chi rujin. Ai nai mange mishto ke kuko prasaia ma. Ai nai mange mishto pe kuko. No, sava tar buchi sai del ma o Del, che responsabilité sai del ma vi o pastoro, sar sai del ma o pastoro responsabilité te aval, kana yek jes si mishto, a pome shov jes chi si mishto. Yek jes avav ka khangeri, si ek vrama, sa mishto, sa kola, holarda ma o Michael, ai Michael, akana shov shon chi mai avav ka khangeri. No, phen mange tu, Lolia, sar sai tsos ma tu responsabelo, kana Ma la mai tsinyuri buchi holeaval, ai chi me ja phenen mange tume sar kerav akana, sar sechon ma tume responsable, responsible pe ek buchi, kana varekai chi sim chachimasa ame lasa. Pala holi javtar, pala le yakha le bange javtar, ke le manush chi rujin pe chi mai avav, ke nervisarda mai romni chi mai avav. Arakha mange pherdo bucha, sava ta responsabilité shai des ma, soski buchi shai des ma, kana mai tsinore bucha meshain ma, ai javtar, ai chi mai avav kai khangeri pe 5-6 shon. Phralale, nashtil tso t'o Del responsible, nashtil tso t'o Del manager, nashtil tso t'o Del leader, kana chi san manush te redisa. Nashtil tso t'o Del, kana chi san faithful, kana chi san chacho ane buchi, te tso t'o Del, ai te del tu peski buchi, te del tu yek pozisiona, kana yek jes san, yek jes chi san. Me phenav tuke, pe partsima le Devleski. Ai dikhlem kacha. Janes kas o Del del pozisiona, ai del les responsibility, ai del les te avel les buchi devlikani, ashun, kudo manush kai lo chachimasa, kai beshel vi ande l chache, vi ande l lashe, vi ande l chore jesa. Tu te aves chachimasa, te shai kerjos yek steward, te shai kerjos yek responsible, te shai aves yek leader. Akana, kudia buchi janes ke chi dav la tuke me, o pastoro. Me chi dav tu te aves responsible pe ek buchi. Janes kon del la tuke? O Del kai dikhel cho chachimos. Ke me amburim shai dikhav tu kavre yakhensa. Ma tu kai san chachimasa. Ai tu kai rebdis, ai tu kai beshlan, vi ande l lashe, vi ande l chore jesa. Kai chi meklan tu, o Del da tu yek promotion, da tu yek vorb, da tu te phenes, kakale manushes vazdav les ma upre. Kakale manushes vazdav les sostar ke tu teleardan tu. Tu beshlan ande khangeri, beshlan ka chi pozisiona, beshlan ka cho posto, marka ke sas tu, marka ke nas tu, marka ke sanas prasardo, va sar sanas, va nichi, tu beshlan, tu chi meklan tu, tu avilan. Tu avilan kai khangeri kana delas brishin, tu avilan kai khangeri kana sas o mai baro kham, tu avilan kai khangeri kana nas khoni, tu avilan kai khangeri kana sas savore, tu gelan le pastorosa, tu avilan, tu beshlan, ai tu kerdan, ai so phenenas tuke tu kerdan, o Del dikhla cho faithfulness, dikhla ke san chacho, ai o Del akana Jimmy del tu o promotion. Na me. Na me, me chi dav, me shai phenav tuke Jimmy, tu san o amperator la Angliako, shai phenav sako fialo. Ma ji kai chi phendav vo, atunchi kudo janes kon kerela? Na me. Me shai vazdav tu, shai dav tu sa le galonuri, shai phenav tuke tu san Peter, tu san ajes o pastoro pe sa le bucha. Me shai phenav sa, ma te na phenda o Del vinteno. Na rode tu mandar e pozisiona, na rode tu mandar le tituluri, tu mek te del le tuke o Del. Ai kana dikhel o Del, kana dikhel ke san chacho ka chi buchi kai da tu. Pale avav kal vorbi le Kristoske, kon si chacho ande l tsinore bucha, so phenel o Del, kerava tu te aves chacho ande l mai bari bucha. Ajes te si varekaste mai bari buchi, janes sostar? Na grisar ke da la leske o Del strazo, ke sas chacho ande l tsinore bucha, ta mai palal o Del shai birisarda te del les. Akana ashun. Si manush ande khangeri kai si le position, pozisioni, ai me chi dem le lenge, va tu pastoro chi dan le lenge, da le lenge lengo chachimos. Ke beshle chache, ke rebdisarde, ke beshle vi kana trubulas, vi kana chi trubulas. O Del vazda le. Numa po me musai te phenav, si kaver fialo buchi. Kai lam sama vi o Jimmy shai das duma, shai phenel tumenge pa kacha buchi. Si ame servitoruri kai aven kai khangeri, kai žan univar vi kal kaver khangeria, ma vo servitor olo. No, ma ande khangeri nai les pozisiona. Či anav te si tumende kodolendar servitoruri, ma amende si kai žan andel khangeria, kai evangelisturi le, ai kana aven amende, tsas le univar te dirijin, tsas le univar te rudžin po komunjin, tsas le univar te predikin, no ma von si servitoruri, jo, Devleske servitoruri, no ma nai le pozisiona. Ai por me, si uni pre servitoruri, kai si le pozisiona ande khangeri, kai žanen, žanjol pe ke von si pe kodia buči. Amende ande khangeri si manuš kai si responsible pel džilia. Ai žanas ke von si. Ame žanas ke si manuš kai si responsible pe love. Ai žanas ke von si. Mar ka vo či žal te čhidel le love, kaver varekon čhidel le, ma ame das le ka kodo kai inkerel le love. Si ame manuš kai si responsable te putrel e khangeri. Leste le čhei. Si ame ka, ma lengi buči si, pozisioni si, ai von le čačimasa ka pengi buči. Ai o Del vazdel le opre. No ma si servitoruri kai aven ande khangeri, ai ferdi aven, servin, ai žan tar univar džilaben, univar bašaven, va univar si uni servitoruri kai predikin, ai kola si servitoruri kai phiren. No akana ašun. Kamav te dikhes ma jekh buči. Mateju, Jimmy, džin mange, Mateju 24, 45 ži ka 51. Žas ande divano mai angle, ai dikhas vareso. Amen. O Kristo phenel. Matthew, apostolo 24, 45. Who then is a faithful and wise servant? Kon si atunči jekh čačo ai godžaver servitoro? Whom his master made ruler over his household. Kai soda les lesko rai te avel jekh manuš kai phiravel, ruler, pa lesko kher. To give them food in due season. Te del le manušen chaben ane vorta vrema. Blessed is that servant. Suntsome te avel kodo servitoro. Whom his master, when he comes, finds him so doing. Kai suntsome te avel kodo servitoro, ke kana avela lesko rai palpale, te arakhel les sar kerel kodia buči. Assuredly, I say to you, Phenav tumenge čačimasa, that he will make him ruler over all his goods. Phenav tumenge čačimasa, ke si te kerel kodole manušes te avel responsible, te avel steward, te avel ruler pe sa lesko kher. But if that evil servant says in his heart, Numa te si jekh nasul servitoro ai phenel ande pesko ilo, My master is delaying his coming. Muro gazda pozdail te avel, či avel akana. And begins to beat his fellow servants. Sol pe te marel pe peske ženenca, peske servitoronca. And to eat and drink with drunkards. Ai te chal, ai te pel le mačharnenca. The master of that servant will come on a day when he is not looking for him. Ai lesko rai si te avela jekh džes kana vo či ažukerela les. And at an hour that he is not aware of. Ai pe jekh časo kai vo či žanela pa leste. And will cut him in two. Si te šinel les pa dopašeste. And appoint him his portion with the hypocrites. Ai si te šudel les kotse kai si le manuš, kai si hipokriti, kai si hohamne. There shall be weeping and gnashing of teeth. Si te avel vuvuimos, ai si te avel kai kliksinin le dant. Okej, akana ašun. Katse dikhas akana trin bare punturi sar jekh servitoro trubul te avel. O pervo dikhlam les akana o faithful servitoro. Te kamesa te aves te servis, ai te aves ruler, te aves steward, te kerjos jekh leader, džindam ai dikhlam, dam duma pa kado punto, te aves čačimasa. O dujto punto sikavel ke o servitoro trubul te avel godžaver. Wise, phenda, faithful and wise. Ai o trito punto, te del le servitoron haben pe vorta vrema. Akana, kana o Del dikhel ke san faithful, kana o Del dikhel ke san godžaver, wise, ai kana o Del dikhel ke des le narodos o haben kai trubul les pe vorta vrema, so phenda? Ke kerel tu ruler pe peskre sa, pe pesko kher. Akana aven dikhas, dikhlam o pervo ke dam duma pa leste, o pervo, akana džas ano duito. O Salomono kana avilo leste o Del, pušla les so manges, so phenda? De ma godži ai prinžarimos, te žanav sar te phiravav če narodos. Ke kon šai phiravel kadale bute narodos, ke voter no sas pe kodja vrema. A o Del phenda leske si te dav tu so manges. Te phiraves kadale narodos trubul tu godži ai prinžarimos. Numa pe kado, pral pa kado, dava tu te aves prinžardo, dava tu te aves barvalo, dava tu te aves sa so godi čo ilo mangel, me si te dav tu, sostar ke či manglan lungo traio, či manglan te mudarav če dušmanon, či manglan rupa e sunakai, manglan godži te phiraves mure narodos, apo me si te dav tu godži, mai godžaver tutar koni či avela, ai mai barvalo, ai mai famous tutar či mai arakhesa pe kača phuv. Akana musai te phenav. O Del či del peski buči, na holjavun, či phenav kadea pe kanikaste, kai prosto manuš kai či džanel so kerel. Vi tu či des ek matora te tradel kai manuš kai negor kai lesko šero, kai negor leske duve. Našti tu cos čo pačamos ande ek manuš kai či džanel so kerel. Kai lo confused, kai či džanel kai lo, kai či džanel kai lo, sar so kerel, sar šai den vi le manuš, never mind o Del, o le manuš, kai žas ka kalesa, kai ingerela me ka. Ane džes phendem, ne kangeri kerav tume tasan, phendem, sar des phogor ke ek manuš dilo lo. Koni či phenel kanč. Pa leske papuči. Samo ke dikhel peske papuči. Ke pal papuči dikhlan ek, vi Bibla phenel ek dilo dikhes le sar phirel pa drom. Lanca ma sar phirel ek dilo pa drom. Le gadavri, le vas mai fu, mai opre, te le čirol, del duma, kerel. Ales, ka ve džes bešav ane banko, ano banko, a žukrav ane queue, a žukrav. Alo, šunen ma? A šunen ma? Amen, amen, pastor Jean. Okej. Okej. A šunas tu, pastor. Okej, mušal. Okave džes bešava ande pošta, a akana bešava, a žukrava ande queue si ma, a žukrava. Ai del andre ek gažo. Ek glaso, cipil, kerel, phenel, savorenca del duma, gelo, perada sa le herti, perada tuke sas ek kasavatar pankarta, dala mujal, azbal, gelo kal telefoja le gaženge, kerel, ana jek gažo, dikh akana, so de gaže godžaver bešen sa trankilo, numa jek dilo dilerda amen savoren. Ala en zumna. Dičhol pe, ke nai. Akana kadalestar manuš šai phenes tu, cav tu pastoro, cav tu servitoro, cav tu te les, te aves responsable pe love, pe džele. Vi o Del del godži ka manuš kai si ande buči le Devleski. Phenel tuke o Del sar te phirave, sar te provažis e buči. Dikh, musai te phenav ek cinoro testimony, han, si pa mande, či kamav te phenav, numa ferdi phenav. Kana me avinem ande Anglia, simas terno šav, 25 beršengo simas. Terno simas, ai te čačimasa či simas 25-engo, nike pisas te pherdžuva 25-engo, 24-engo simas. Mure glatici cinore, terno manuš ina ke varekai de man ek cem, kai sas manuš mai phure, kai sas manuš mai tradicionel, kai sas manuš kai nai muro zakono, kai nai muri familia, kai nai mure žene, kai či žanavas le, kai či barile menca, kai či phurile menca, kai barešte, musai te phenav, na holjavun le phral kai si manca ane Anglia, či žanava, ča šunem šoval pa lende. Ma da ma o Del te avav maškar lende, ši čhilem lengi kultura, sar phenen le vorbi, sar keren. Ai lokores, lokores ši čhilem lenca, ai vužem me davas lenca duma, bešavas tele lenca, ai le Roma kharenas ma, rudživas ma, žavas kal phure, bešenas le phure tele, šunenas mande sar predikiv. Ma kado nai normal ke šavoro 24 beršengo ane romani kumpania či kerdžol pe kača buči. Ma pala Del. Na ke me, o Del, e godži le Devleski da ma o Del godži sar te žeriv, sar te phiravav kača buči. Ai dikhan so phenel, o servitoro trubul te avel čačo, a o servitoro trubul te avel godžaver, leste o Del del e responsabilité te phiravel kača buči. O Del či del varekaste, ek manuš kaj nai čačimasa, kaj adžes si ai te gara nai, ai pale vi či del ka ek phral, ka ek manuš kaj či žanel so kerel, či anel ka lesko šero, či anel ka leske phure. Del ka ek manuš kaj žanel so kerel. Del ka ek manuš, ai del les peski godži. Dikhan o Salomono, či mangla či rub, či sunakaj, či mangla te dunžarel o Del lesko trajo, či mangla te mudarel o Del leske dušmanon, so mangla? Devla, de ma godži, de ma prinžarimo, sar te žanav te phiravav kadale narodos. A o servitoro čačo phenel kadea: Devla, de ma godži te žanav sar te phiravav ča kumpania. Devla, de ma godži sar te phiravav le love, sar te phiravav e muzika, sar te phiravav le džilja, sar te phiravav le ternen, sar te phiravav le phraloren, le pejoran, sar te avav pastoro, sar te avav evangelisto. De ma, Devla, e godži te žanav sar, ai te akana avav katse, te nai tu godži, o trito punto ane amari škola, e strategia či džesa la pogor. Trubul te avel tu godži te žanes e strategia. Ke te na avela tu godži, tu žanes so keres, tu direkto žas ano muj le dušmanosko. E godži kerel tu, te les tu sama lanca, ma butivar ane Bibla dikhes ke marenas pe duj thema, ai avelas jekh kaj phenas na žas pa kača rig, aven das o kolo te astaras amare dušmanon, godži sas les, strategia sas les. Aven na maj maras ame katka, aven das o kolo, das pa kaver rig, aven keras kača, aven keras kuko, sas le strategia sar te atakin penge dušmanon. Ai te nai ka servitoro godži, spirituel godži, duhovski buči, kodo servitoro šaj žal ai col pe ano muj le ruvesko bi te žanel. Šaj žal ai kerel bajo bi te žanel. Šaj kerel problemo ande buči le Devleska. Na kodo phenda ande kako verseto ano Matejo phenda, o servitoro trubul te avel čačimasa, ai te avel les godži. Ai so kerda o Salomono, rudžisajlo te del les e godži. Ašun, me šaj rudži ma vi adžes, šaj vi akana, ai sako džes rudži ma, phenav: Devla, de ma či godži. Ke šovar či avela mange dosta anda e godži le Devleski. Amari godži si limita, šaj kerav le maj bare krisa, šaj avav o maj harano manuš. Ma angla Del, so phenel o Del, dile san mange, na holjav, ano Bibla phenel kadea. E godži le manušeski angla Del si dilimos. No so maj godžaver sim ane lumia, maj dilo sim angla Del, no či malavav šovar. Ma e godži le Devleski, dikhan, pe del duma, ano Jakob del duma vi pa duj godža, phenel ke si godži bezehali, čori, jagali, nasul, 13, kaj phenav angla tumende, marime. Ma e godži kaj avel opral, lan sama, kodja si zor, putjara, duho, pačamo, zor, putjara, si vareso, si lašimos. No ame či mangas e godži kakala lumiaki, savi godži, ame mangas e godži le Devleski te šaj phiravas e buči le Devleski. Pome o trito punto, interesno, pale phenel, del duma pa haben. Phenda te del haben pe vorta vrema. Pe vorta season. Ek lašo steward, ek lašo servitoro, ek lašo manuš kaj si responsible, žanel te del peske phralen haben. Žanel so kana te han, a žanel so te han. Phenav tumenge vareso, kana bokhavon akana. Pušav tumen vareso, Marcelino, dikhav tu. Šaj has diminiaci sarmie 6 coleardo kale 7 o džes. Džes ano pono, meres, na? Lašo, lašo, laše le sarmi. Ma kale 7 o džes vuštes, indralo aj cav te tiari haben 6 coleardo va sarmi. Pono, či has le, na? Šavorale, Cristian, has sar mi, 600 kal 7, kal 60, 40, vuštilam paj lindri, aj čhon tuke ek tijari habe, či has, na, ma akana pe kakala časuri, saste mal aves le vorta. No les rama mišto, vi pale po me dikhlan breakfast, terti sparnore, salami, dželi, bacon, či has rajte, na, kudo haben si dimineațaco, de terara, no, si habenata kaj has dimineaci, si habenata kaj has pala miazico, si habenata kaj has rajte. Duvol vi o manuš te žanel pe savi vrama te hal o haben, vi svi le trin habenata laše le, ma so si, les ama da duma pa season, da duma pa vrama. Trubul te žanes vi e vrama, savestar haben te aves, kašon e Bibla laši la. Šaj phenel mange varekon kerimo me kača. Šaj phenel mange no, e Bibla naj laši, ži do jekh puntuco ande kača kliška si laši. Ma trubul te žanav kana, aj kaske. So maj anklela te dava duma evangelizaciona pastoronca. Mindano, na, ke saske pimele, dine pesko trajo, so phenav lenge pa Jezus ke mulo po trušul, ke žanen. Ma po me pale manušenge kaj či žanen pa Jezus, aj te phenav lenge teologia, aj te phenav lenge tragedia, aj te phenav lenge Stewart. Pale či žanen, či von, či alaren kanči, phenas lenge pa kadala buča. O servitoro čačo, trubul vi peska khangeriasa, me lem sama, na holjam koni, but pastorori predikin ka peski khangeri, ma o narodo či čaljol. Aven mande but pastorori, aj phenen mange: Muki khangeri bokhali la. Aj na ferdi kudo aven tar kristianuri aj phenen: Ame či sam pravardian amari khangeri. Amare pastoruri nego so phenen amenge. Či den ame te ha, sa jekh fjalo predika, sa jekh fjalo divano, naj revelaciona, naj paguimos, naj haben, nego so den ame te has, nego so phenen amenge, žas tar adas andre bokhale ane khangeri, aj anklas avri tribucime ande Bog. Ke či hale kanči. Aj žan le šona, aj le beša, aj le servitoruri či žanen so te anen peske narodoske. Trubul te žanes vi vrama o čačo servitoro, o čačo steward, o lašo steward, kaj si čačimas aj godžaver, žanel so te del peske narodos te hal, aj vi žanel kana te del les te hal. In the due season dela le o haben. Ane vorta vrama dela le o vorta haben. Žanel so te del. O čačo servitoro žanel savo haben trubul te del peske narodos. Anda kudo. Trin buča, sar tu kadžes, kamav te ramos le, sar servitoro. Te kamesa te aves leader pe varesoste, te aves ek steward. Number one, trubul te aves faithful. Ke o Del manušenca kaj si opre aj tele naštil. Dujto punto, trubul te avel tu godži, na godži lumjaki, numai godži le Devleski, te aves responsabil, te phenel o Del kaj ane kakale manušeske vast šaj save buči. A o trito, trubul te manges katar o Del te žanes savi vrama si te des le manušen te han, aj so te des le te han. Aj ašun akana. Lokores, ana kudo, ašun so trubul te keres. Sa kadala buča, conclusion dav tu, sar te les kadala buča. Ašun so trubul te keres. Trubul te rudžis aj te postis. Sar ramos kado, te postis aj te rudžis. Aj trubul te aves, akana si uni vorbi maj trudno mange te phenav le, to be dedicated and be disciplined. Alaren mange so si. Trubul te aves šinado pe kodja buči, aj te avel disciplina pe tute. Alaren so kamav te phenav. Te rudžis tu aj te postis, aj trubul te aves dedicated and disciplined. Te avel ordina pe tute. Te na šudes pa šero, te na keres varesar, numa te bešes čačimasa. Aj e trito buči, te praktikis so sas tuke dino, aj kado, kana keresa, o Del dikhela, aj o Del He will promote you. O Del vazdela tu, ai dela tu responsibility anal tsinore bucha, mai bare, ai mai bare, ai mai bare. Rugisavu, shinav tu kudola buchake, so godi avela, trubul te shinaves tu kudola buchake, trubul te aves disciplina ande kudia buchi, ai te praktikis kudia buchi kai si tuke dini, na ferdi kana e kana, na ferdi kana si tuke, numa te aves andre continuo, bi te ashaves te keres kudia buchi, ai o Del kerela anda tute yek lasho steward, kerela anda tute yek lasho manush, manager, kai sai o Del vozdil pe, bizil pe pe tute, ai penel: Kako si muro servitoro, ginav pe leste, me saitsav ande leske vast, ke me janav ke kana vo lel yek buchi ande vast, na chi kerel la chi do pash, chi trin furteara, numa kerel la de anagojan o kaverges. Sar o kaverges vi o latsi pridikesarda pa yek misiona. Mission accomplished. Ek misiona accompli, perdo. Savi dat o Del ek buchi te les la, ai gerjas lasa jando gor. Man da ma o Del ek buchi de 25 bersh, ai vi akana jal, vi akana pe misiona sim. Kana penela mange o Del stop, stop, kerava stop. Ja akana chi penda. Ai ande kacha misiona mai barili buchi, mai, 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 mai. Vi tuke o Del dikla. Mai anglal simas rakloro kai shilavavas ande lavka, pome kai kasa, pome kuko, kuko, ai pome arislem o manager. Kadia vi si ande buchi le Devleski. Ande gor san servitoro, gilabes, bashaves, keres, ma pome avela e vrema ke vi tu si te shichares, o Del te del mai but responsabilite, ma janes so, pala chiro faithfulness, pala chiro chachimos, ke beshlan, rugisealan, tsodan tu rigate kudola buchake, tsodan tu chachimasa, o Del penel: Kadalesa kerav lesa bucha, mai vazdel tu, ai kerela o Del te aves ek manush faithful, te aves ek manush steward, kai les sama katar e buchi, te kerjol e voia le Devleski. Amen. Mangav te rugiv, ai pome phandavav, ai mekav kal phral. Amaro Del, amaro Dad, janav, Devla, ke kacha vorba kai aria, Devla, andam pe chi gloria, Devla, janav ke dan duma che narodosa, janav, Devla, ke tu azbadan traio le manushenge, janav, Devla, ke jutisardan amare phralen, ai andan lenge yek dikhimos duhosko. Devla, kamav te naisiv tuke ke jutis, Devla, amare phralen, te avas chachimasa, te avas gojaver, ai te janas kana te das o vorta haben le manushen. Devla, dav tu gloria, dav tu barimos, Devla, ke, Devla, na ke ferdi servitoruri, ma te kerdan anda amende vi stewards, Devla, kai pugis amenge garade gili, kai le kaver manush chi janen, ma dan amenge sostar, ke si tu confianța anda amende, si tu pachamos anda amende, bizis tu pa amende, Devla, ai tsos ame, Devla, mai bare le pozisioni chi das le ame le manushenge yek avreske, ma des le amenge tu pala amaro faithfulness, ke dikhes, Devla, ke sam chache, ke sam, Devla, fidel, ke sam, Devla, chi mekas ame, ai tu dikhes, Devla, amaro ilo, anda kodo, Devla, tu vazdes ame, tu, Devla, vazdes ame pe chira gloriake. Ai, Devla, muro Del, kako, kacha sezona, Devla, kai si shkola, mek te vazden pe phral, kai rugin, kai pachan, kai si chachimasa, kai sikaven, Devla, o chachimos, kai le, Devla, kai des le responsibility, Devla, te aven, Devla, manush, muro Del, chache, Devla, te aven manush manager, manush kai phiraven, kai dirijin, kai jan angle, Devla, te butiol ai te perjol e buchi. Anda anav le Hristosko nais tuke anda shkola bris, anda servitoruri, anda studenturi kai si, Devla, anda servitoruri, pastoruri, Devla, kai participin ka kacha shkola, Jesus, nais tuke. Amen, Jesus, amen. Tu san, Devla, o rai, o gazda, o imperato pe kacha buchi, ai Sunto Duho tute si sa o kontrolo, anda anav le Hristosko Jesus, ai kangeri penel. Amen. Amen. O Del te suntsol tume. Georgi, janav ke aviran, rugisailam mai anglal, kana mai Jo, vorta, vorta, pastor. Rugisailam anda tumende, anda savorende. Amen. Amen, amen. Nais e Devleske. Suntsol o Del tumaro traio vi tumen ke ruginen anda amare nasuale, ai vi ke vi tumare si mai palal nasuale, ai pachas ke o Del si te sastiarel le, ai me penas ke chachimasa chi mai trubul te mai rugis poke nasuale, numa naisis e Devles chachimasa ke da ame o sastiarimos. Ai lam les pa parte le Devleshi. Suntsol tume o Del. Amen. Da, palpale o Tsanka, phralka Angelo, va kon si, kon phirave. Michael, phen vareso tu. Mekas tut e Del. Maro phral o Michael. Shunjuvav? Io. Aleluia, o Del te suntsol tume, phralale. Nais le Devleske anda kadia bari vorba kai sas amenge phendi. Te janas svako yek sar chachimasa, sar bizil pe o Del pe amende. Potivar ashunas ke ame tribul te pachas ame ando Del, ai te bizisavas pe leste, numa sar servitoria le Devleske, del amen o Del te avas responsablo vi ame, kadia sar phenda amenge amaro pastoro Stevo, ai ande kado neril o Del te bezil pe pa amende. Anda tsira te bariol sar mai but ai mai but. No desa bari vorba si, me le muro suntsomos anda kadia vorba kai sas, o Del te suntsol tu, Stevo, ai pachav ke sa le phral kai sam katse, lam amaro suntsomos, sa po vareso da amen inspirasiona sar te jas angle amare Devlesa, ai kado kamavas te phenav, o Del te suntsol tume, phralale. Amen. Amen, suntsol tume o Del, e pacha le Devleski, te si te kamel o pastoro Latsi mai te nakhel o phral, o pastoro Stevo te si les vareso inke mai. Na, me mishto te kamel o Latsi phenel vareso vo, ai. Sullivan Quick. Ok, me gindim o sar mudaras. Suntsol tume o Del savoren, naisis le Devleske pe kachariat, naisis le Devleske te chachimasa da amen o Del duma ane kadia.